Dengan menggunakan pesawat Hercules C-130 milik TNI Angkatan Udara, puluhan pengungsi kerusuhan Wamena tiba di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali Kamis siang. Puluhan warga ini berasal dari sejumlah daerah seperti Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, hingga Sumatera. Mereka mengaku kembali kampung halaman mereka masing-masing karena alasan keamanan. Namun sebagian dari mereka mengaku ingin kembali ke Wamena setelah mengantar keluarganya pulang. Para korban kerusuhan ini juga menceritakan pada saat peristiwa kerusuhan terjadi. Mereka juga banyak ditolong oleh warga asli Papua yang tinggal di satu wilayah bersama mereka. Kita di Kodim Wamena, habis itu kita diturunkan melalui Hercules dari Wamena ke Sentani Jayapura. Jadi di Sentani itu kita ditampung sama ikatan keluarga Minang orang Padang di Jayapura itu. Habis itu kita ditampung selama beberapa hari di sana. Habis itu baru kita diterbangkan dengan Hercules baru sampai ke sini. Itu kita diselamatkan ke dalam gereja sebanyak 300 orang lebih. Pendeta-pendeta sana lah yang mengamankan kami. Warga Papua, asli Papua ya? Asli Papua. Yang menyelamatkan kami juga, yang membawa kami ke gereja itu orang-orang yang biasa bergaul dengan kami sehari-hari. Asli Papua. Asli Papua. Asli Papua. Sementara itu, pihak Lanut I Gusti Ngurah Rai menyediakan pemeriksaan kesehatan bagi para pengungsi, terutama anak-anak setelah menempuh perjalanan jauh. Terus untuk anak-anaknya itu ada berapa dan jumlahnya? Anak-anak itu sekitar 16 orang. Yang dewasa? Yang dewasa 34 orang. Semuanya total, semuanya keseluruhan tadi yang transit di sini sekitar 34 orang. Dan kondisi pengungsi sendiri setelah nyampe di Bali seperti apa? Alhamdulillah para pengungsi kita lihat tadi sepintas dalam keadaan sehat. Bentuk kepedulian dari TNI Angkatan Udara, khususnya Lanut I Gusti Ngurah Rai, kita menyiapkan untuk makan siang dan kita berikan konsumsi. Usai transit di Bali, selanjutnya pesawat Hercules ini akan terbang ke Semarang, Madiun, Jakarta, dan Padang untuk mengantar warga ke daerah asal masing-masing. Angga Riza, Kompas Dewata.